Hallo und herzlich willkommen zu einer weiteren Folge EVE Online. Heute mal zu einem, ja, anderen Zeitpunkt, nicht Montag, aber ich habe mir gedacht, bevor das Event wieder vorbei ist, mache ich jetzt mal noch ein kurzes Update und wie ihr ja vielleicht gesehen habt, ist momentan das Hunt, oder das Hunt Event, Jagd, wieder da. Und da kann man ordentlich Geld verdienen. Allerdings ist das Ganze auch nicht ganz ungefährlich. Es gibt, wie bei den meisten Events, was zum Erkunden und was zum Kämpfen. Und die Kampfseite sind diesmal bis Zerstörergröße. Das heißt, da kann man auch als Alpha ganz entspannt rein. Man muss jetzt nicht super gefittete Schlachtschiffe und so weiter haben, was ja öfter mal der Fall ist. Allerdings ist das Ganze nicht ohne. Ich werde euch jetzt gleich im Nachgang drei Kampfseites zeigen. Zwei oder drei bin ich mir gerade noch nicht ganz sicher. Mal sehen, was noch dazu kommt. Und eine Datasite. Und ja, da müsst ihr dann selber mal sehen, ob das was für euch ist, ob das nichts für euch ist. Ich muss ehrlich sagen, ich bin bis jetzt jedes Mal nur ganz knapp durch die Kampfseite durchgekommen. Das werdet ihr aber gleich im Video sehen. Und ja, schaut einfach und fittet eure Schiffe. Denkt dran, ihr braucht Mind-Distance. Also ich habe in jedem Schiff 20 HPS pro Sekunde drin. Ist manchmal, wie gesagt, ziemlich knapp. Und bei dem Schaden müsst ihr halt sehen, bei dem einen, wo ich mehr, wo ich 40 HPS pro Sekunde repariere, habe ich 113 DPS. Und bei dem anderen sind es, glaube ich, auch 152. Man ruft sich. Also da ist schon ein bisschen mehr Bums dahinter. Schaut es euch an und wenn es Fragen gibt, dann könnt ihr die gerne stellen. Ein kurzes Vorwort noch, weil ich das jetzt nicht im Video habe. Ihr braucht für die Sides immer diese Keys. Die kriegt ihr durch die Kapseln, die im Weltall rumfliegen. Die sind momentan meistens an irgendwelchen Monden zu finden oder in Bels. Die könnt ihr mit dem B-Scannen auskennen. Und ja, das soll so erstmal das ganze Vorwort gewesen sein. Und jetzt kommen die ganzen Sides. Viel Spaß damit und bis später. Bis zum nächsten Mal. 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 WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR WDR mediagroup GmbH im Auftrag des WDR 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 Why are you still living in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes It's hard to hear the lies Under the street of life Under the street of life I'm not the one, you're the victim of your own mistakes Untoad stories, they were left behind Inside the breeze, I got nothing on my mind This matters is insane Why are you still living in vain? I'm not the one, you're the victim of your own mistakes It's hard to hear the lies Under the street of life Under the street of life I'm not the one, you're the victim of your own mistakes You're the victim of your own mistakes Rise up from the ashes Wings on my back, stay lit like a matchstick We ain't coming back, I swear Just let go and see what happens Gotta let go to see the magic happen They got us a quick change So we like a main face I just bought a new watch Time to make my wrist ring The zero gravity Keeps elevating me The zero gravity Keeps elevating me Born in the darkness If this ever die I'm gonna fight for my life Keep fighting on us I keep fighting on We keep moving up You can't hold a star So I am up above the clouds So I, yeah, I can't see the ground So I, yeah, I ain't coming down So no, I ain't ever coming down Rise up from the ashes Wings on my back, stay lit like a matchstick We ain't coming back, I swear Just let go and see what happens Gotta let go to see the magic happen They got us a quick change So we like a main face I just bought a new watch Time to make my wrist ring The zero gravity Keeps elevating me The zero gravity They got us a quick change So we like a main face I just bought a new watch Time to make my wrist ring The zero gravity Keeps elevating me So high, yeah, I'm up above the clouds So high, yeah, I can't see the ground So high, yeah, I ain't coming down So high, yeah, I ain't coming down I can feel how I'm changing I don't know if I'll ever go back All the ways that you make me Buy me off on the things I lack I don't ever wanna lose you now Cause I don't think I'll make you hear me now Cause it's you and only you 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 I don't know where the time goes Just flies when I hold you close Just flies when I hold you close In my arms with your eyes closed For the first time I've gone home I don't ever wanna lose you now I don't think I'll make you hear me now I don't ever wanna lose you now I don't think I'll make you hear me now Cause it's you and only you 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 I don't think I'll make you hear me now I don't think I'll make you hear me now I don't think I'll make you hear me now I don't think what I say You and I will know Maybe you and only you I don't even know You can't immerse I can evenor I don't even know I don't think I'll come every time Guys I haven't seen Absolutely Guys I don't think I killed Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Bis zum nächsten Mal. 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 Liegt sicher. Bis zum nächsten Mal.